emmeki faní aníban. Faní aníba, engori aníya, engori di félaiban. Tare. Engori ekkán daik taní aní bazai din. Nahor kuñçi dui. Bade hás dibare, añára bas ki. Tara diba hás, ekkán daik. Bade fas diba asé, fas doi, ar engori gul gori loiyum, gul gori loi emmeki taní. Gul gori, taní yar tákibo. Gul gori endilla. Muai loi, amar tani sotto ani engori mari dibo. Ra. Iya uzu aicce ya, iya baijje ya. Baade yiántu uzu gori amar tani engori dima. Za ziba, ziba. Ka ziba asé ibare engori gul gori goloiyum, loire engori ormikká ni zaiyum. Ormikká ni zai engori guai emmeki lamai ani, direct yiántu engori mari dima. Iba óilde ka. Ar amar tani yiántu uzu gori tani ani engori mari dima. Iba óilde ga. La, engori diye diye. La ziba asé iba. Ma ziba asé iba, añára engori gul gori loiyum. Gul gori loi, engori dima. Iba óilde kinnawa. Tóile rare de añára banda hottú ikká guai. Tóile ya asé de bála, ibar rar mukabela mazé. Hísabe añára engori dim. Ra asé de bála banda hottú ikká zaiyum, ya asé de bála denda hottú ikká niyum. Engori uzu gori zaiyum ya. Añára dekkón fala, de laf dóre ya. Ekkán tuñçare engori ni zaiya, engori emmeki gori dima. Tóile óilde naiya. A, ba, pa, sa, ta, ja, ca, ha, ha, ho no, ha, fa, da, da, ra, ra, ca, ka, ga, la, ma, na, wa, kinnawa, ya, kinnaya, nga, naya. Ziba afor asé, iba óilde ica. A ica, a. A ica, a. Ziba niki ifor asé, ifor afor di, afor ifor di goríyum, eçé yó thana thana nai diyam. Bagong lun ji ten sengke, bi, ba ifor, bi. Iba ki diya? Bi. Bi. Ya ki maitté diya? Ba. Ba maitté diya. Tui iba no dile ki maitté de? Ba ufor, a ufor, u. Tobe tole kengori buza, mane e foriba tobe tole kengori buza de. Tobe to a e? E. E. Ar no tile buza. Tobe to a e dila buza abar di bola bori ore, jinis sing gora ki. Tosif hoóde íbaye, uggúa hóroforé duibar fora foré de zagar mazé ekbar lekí tosif don. Zeén niki Allah leké. Há, thík asé, buzí. Sakin ala ha, zobor to kori diyo. Sakin, sakin asé. Ufor de dóite gele Allahu ói zaibo. Allahu. Allahu leká foré dóite gele ha ma thala asé ya, ki diya foribo? Ufor de diya foribo, thala asé. Óit fare. Ar dekí añár uore añí onoráre kessú buzái. Tóile eçé hotá to beggín aigiyé goi. Ar hoóde ibá abasore thani foribálla diya za. Honó uggúa word, honó uggúa lofzo, zeén niki añáráttu hodún hotá asé de, añí, añí, zeén niki hool, gool. Insánor abasor tin fot, ek thani forár abas, dui sibi forár abas, tin no thani no sibi niyomi forár abas. E tiní dhoilla abasolla fottí koume kaida banai, baza sára lofzo ókkolore banai forer. Alok honó alamotor dorhar nái. Hás gorí onorá, ziyán nut yían asé, onorá yían buijjón. Tóile thana honnót honnót estemal goríbo de, hé, nodde tákile a, afor, zedún lofzo, zedún word, zedún sentence, thani fora foré de sis ókkol asé. Thani foribó hínor mazé. Zeén niki a, A afor tana, na honna, a, ra afor ra, ara. Añára agor thaimor mazé beggín fori félai, ehón murobbi ókkol. Ara. Zor diya, diya mazé zor, zor aiyé de, zor ói leká fora hén, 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 alamot hotúnot fore, ar tana hotúnot foijjé, ba diyare hóru fore hotúnot foijjé, yián buza foredde onorattú, tana honnot diya forer híyan buza foredde. For tana agottú ki goriba? Alamot no goriba. Zen naki Añára ziyán hotá hoitó sar, hotá íba no óibo ar dóilla. Ra ufor ru ha, i for nga hing, Ruhing. Ga, i for ga, kinaya, ga. Ruhingya. Abas ki ór? Abas óileyo kintu kanun mota no. Ziba añárar bani, bani kaida kanun loiyóre dahá di. Kaida kanun asé. Añára ibá loiyóre lekí, lekíbar ki kucíc gorí. Añí ki hoitó de no, no, buzí no faro. One ki hoitó de no, añí ki no farir. Buzí no farir.